Pois, devi ter Ah, matado de eu ovo, sabe? não, Bem, tu lá no negócio, não, sim. Não dá. Você Jerry. diz que o catrete. Dobra. Não, Io tu si vuoi. padrà che sta mi sei sono mi pia no da te la bi mi sende No, ai cin cin e a tu in cin sa cali so e tu sta non so ne ma tu sta sta smo o na si da ne plaso sta pa ye dobare m ma ye con un sacco odlično ja ok može tu bon kupga Ivana, pošti? Možeš ga kupiti. Pičicu. Ja? Ma kak. Pa ko će ne smiješ od 3 dana otići ovdje će pa. Ajmo, Ivana, grabi si. I Nikola, skida jasno. Evo, skidam, samo.